Tempu badak, Diretór Klínika Bairru Pite sei hasoru malu ho Prezidente Repúblika hodi ko'alia kona-ba fasilidade sira ne'ebé iha klínika refere. Diretór Ezekutivu Klínika Bairru Pite, Inácio dos Santos, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha Klínika Bairru Pite, segunda-feira, loron 3, fulan Abríl, tinan 2023. Prezidente, hasoru Na'i Prezidente rasik, ita relata ba Na'i Prezidente kona-ba situasaun klínika nian, iha atividade balu, hanesan iha fulan hirak liubá, iha Palásiu Prezidente suporta ona Klínika Bairru Pite liuhusi feeding program, fó han ba labarik malnutrisaun sira, inan isin-rua, inan fó susu sira malnutrisaun, ita fó han. Entaun agora daudaun ita relata oinsá para bele suporta nafatin ba ita, i liuliu maka ita-nia fasilidade sira ne'ebé iha ne'e, i ita-nia fasilidade sira laboratóriu rasik ita la layak, la viavel tebes hanesan fasilidade saúde, inklui mós ita-nia raiu-X ne'ebé iha ne'e, tau de'it iha kontener de'it, entaun ita-nia profisionál saúde sira risku ba sira atu bainhira sira hasai raiu-X, mós inklui fasilidade diagnóstiku sira seluk. Hodi nune'e maka ita relata ba Na'i Prezidente para atu bele buka solusaun, suporta ita, i ita ko'alia ona, i ita prepara hela oinsá para bele haruka dokumentu ou proposta ruma ba Na'i Prezidente para buka solusaun ba ida-ne'e. Inácio afirma, antes ne'e, Xefe Estadu apoia ona Klínika Bairru Pite liuliu ba fasilidade sira iha laboratóriu la aguenta ona, inklui raiu-X sira ne'ebé mak iha tau de'it iha kontainer laran. Ne'e sei fó risku ba sira, inklui fasilidade diagnóstiku sira. Tanba ne'e parte klínika sei relata ba Prezidente Repúblika atu oinsá mak bele suporta tan sira no daudaun ne'e sei prepara hela dokumentus balun molok hato'o ba Prezidente atu buka solusaun. Reportajen Ana Rosária Jacinto Cat, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.